Deputy Chief Executive Member ka KHADC ba PNCM ulaong balada kinong song ka Block 2 kitalilang kaway bat kipanpaw hakmat ka Regional Committee kamdon jing AAA bakin la bandon sa Meghalaya. Ketika jing keranjung kadai hadian ba kinong song ketika than baka Japur berka Assam kilawan ban kendu ikinong yalam ke Council haswa baka Assam bat ka Meghalaya kan ya kendu biang. Hoy nagalang jung ka Corps negara kituki pai ba song jung ka Block 2 no doubt kelawan kendu yang ketika mentang sengi jamit bat ka jingko ajung ki kalong baki kwa abit bandon apo Meghalaya nagalang jung ngala ajung ri ki ba Sian Regional Committee kan saya kendu ban syong ban discourse jadi berka Block 2 but kumbaga pausai haka kriteria teman reference jungka Regional Committee ru ba nalor ka historical kendon ru saga jingedei berka monjung pajba tiga iga bengi ko agalong ban ong yaki bagin persangkat bala daga iwan ki Regional Committee ban keren syai bai ban nagaliang jungi ko bandon batka Meghalaya baga besunat kalong ba nagaliang jungi babun maksimum ko bandon Meghalaya baik kan ila saya insai kan kamne apo ka Regional Committee ka umat ka kidikisnong apo ka Block 2 ki syai ba bagi di kisnong apo ka Himak Hairim barkum juru kidiki jaga ki bari la sumar daki khasi jongi ki jaj sadap ki jaj stand berkiwi kuwei ki donru gitu ki maubu si yang ha umat ka ba syai ba ka historical ka diki jongi bat aka juga por ki nong song ru majority ki diki jongi tenrei aka bakut hi ngasngo banong banalor ka historical idon kamru ka nyedei barka wheels jongi paiba ringkat ki egi ki sisa tanara mas ngobon ba idon ka jingkerman ba ka jingedei bat ka Block 2 rada ki paima ki pen i ya ka jinglong ka wei bagi kwa bandon Meghalaya ngatai ninom don jinga dikata ka syom ya ha din banglai kendu bat ki Regional Committee juga Assam.